Na total record del Philippine National Police, tal na 63 suceso de crimen envuelto la elección para este año. Así una lista del Philippine National Police, fuera na 63 related incidents, 3 aquí mga validated election-related incidents, mientras mga 22 na suspecha el police como mga election-related incidents, 38 aquí no hay cosa hace con el election-related incidents. Na 63 incidente que tiene cosa hace con el elección, 48 que incidente de shooting, 4 que el strafing, 2 explosión y un guerrillada de granada, mientras 5 incidente de tahyada y lanzada, 1 incidente de abducción y 2 el amenazo. Así una data man release el Philippine National Police, tiene el total de 94 víctima, 63 aquí el mga election-related incidents, 41 aquí ang muri y 23 el sali irido. Asigun pa na PNP, 18 mga personajes envuelto na election-related incidents, temprente ahora el caso na korte, mientras 45 aquí el under investigation pa. Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.